Kam pe pagi mulih, ermeriah ukur, maka kata mehulihlah kam pagi ku pernantin karena kerja adat anakta enda. Bage pe man sembuyak kami ras teman sendalan kerina, ikataken kami bujur man bandu i bas kerehen enda kerina. La kutengataken saya. Bage pe man anak beru kami, bujur kataken kami man bandu anak beru kami, aku pe la nggedang ngerana, bujur ras mejuah-juah. Man agi kami kerina, turang kami, empatna kam, selamat atas kerja adat enda. Bujur. Perpulungen si meriah ukur, melala sikataken bujur man Tuhan i bas kesempaten enda meriah ukurta, i ja senina kami, Abang Bapa Dedi enggo narohken anakta guna nggalari utang adat man sangkep nggeluhta kerina. Dage sangap kami i bas pejabuken anak, anak kami pe mejuah-juah, jumpa rejeki, jumpa anak dilaki ras diberu si mbaru jabu. Jadi kami pe bas pemeren nari, enda me kata kami duana, dua nca kami je, situhuna nterem nge kami. Ya, tambahindu ka, ndih teman kami. Sikataken bujur man Tuhan, tetap sikerjapken keleng ras lias atena. I ja pagi-pagi nari seh ciger wari enda, ersada arih kita ndungi peradaten, bere-bere kami, adi bas kami ndai sakom memang bagi si latih akap kami, ban ka si empo kami ka si nembas. Sendah ngerana ka kami arah si permeren rukendangken Girsang mergana. Tapi bage kin adi peradaten kalak Karo kepada mempelai berempat ini, ini cukup unik budaya yang kalian lihat hari ini. Tadi saya sebagai merga Karo-Karo, merga Kaban, sebagai bapaknya. Mulai detik ini lagi, saya harus dipanggil mama. Karena mamakndu, mertuandu itu ada turang saya. Emaknya itu impal bapak saya. Cukup rumit memang, tapi kalau belajar nggak ada yang rumit. Kepada mempelai berdua, inilah budaya Karo itu. Ya, inilah. Memang capek aku, tapi ada seni, ada makna, nikmat kalau dirasakan. Cuman pesan kami, semua kami ini, ya, jangan berantem. Kalau berantem saya boleh-boleh saja, namanya orang, ya. Rajin sholat. Kalau rajin sholat, apapun ceritanya, jauh dari apapun. Kalau kita sholat itu, apapun hadapi, apapun rintangan, pasti bisa dihadapi. Ya, itu kunci utama. Sholat itu tetap rajin. Kami semua mengucapkan kepada pengantin yang baru, selamat menempuh hidup baru berdua, dan kepada anak kami dan bere kami yang tadi bahasa Karonya lagi perembah, itu juga selamat nakku. Mulai hari ini, tadi saya bilang, kam sudah dapat SIM, ya. Begitu kam diundang sama keluarga-keluarga ini, supaya kalau nggak bisa satu, dua-dua kam datang. Ya, jadi supaya dikenal orang dan orang pun tahu kam siapa. Itu maksudnya. Orang tahu dan ada di kampung kita, kalau nggak salah, ada arisan pernantin, mamakndu sama bapakndu ikut. Tolong kam bisa gabung di sana. Di sana kita modern, walaupun di sana bergabung Muslim dan Nasrani, di sana itu nasional sifatnya. Ya, jangan ntar kam ragu, jangan canggung. Ya, mungkin arisan, mungkin banyak haram di sana. Di sana kita nasional, arisan itu nasional sifatnya. Ya, jadi jangan sesekali kam menghindar dari anak kampung kita itu, supaya segala sesuatu, apapun rencanandu ke depannya, bisa kita kumpul semua. Kira-kira itu. Man bandu, impal kami Sakom ras Katengah, selamat kam enggo ndungi peradaten anakta. Bage ka pe man bere-bere kami ras anak kami si diberu, Tuhan si masu-masu perjabunndu. Sehat-sehat kam kerina, jumpa rejeki. Bujur. Perpulungen si meliah ukur. Bujur sikataken man Dibata. Man bandu duana impalku. Enggo kam reh ku jenda erkiteken anakta enggo erjabu. Bujur ninta man Dibata, enggo ta jumpa jenda alu meliah ukur. Kai pe la kurang, enggo mehaga kal kerina impalku. Ras man kakak Sariati. Selamat kam njabuken anak, kakakku. Bujur sikataken man Dibata, o Sakom, impal. Adi nggeluh denga minda bibi ras kila, impal. Meriah kal minda akapna bagenda kita pulung kerina jenda ateku. Mulai pagi-pagi nari reh aku nda ku jenda. Enggo ketadingen kal kila Sembiring mergana ndube ras beru Tarigan ndube ateku, impal. E maka bagem Kosmos, salah, Sakom, dilaki diberu kena, enggo seh kena taneh Jakarta enda erkiteken beberenta erjabu. E maka na terbeluh kena pagi erbelas i taneh pernantin, tah uga gia pengalo-ngalo kami kena kerina, tah pengarak-ngarak kami ras bage pe anak berunta kerina. Si la mehuli e itambur-tamburi, si mejilena lah pagi belaskenndu taneh pernantin, impal. E maka bagem ningku ngerana, aku pe lanai bo beluh kal ngerana, si barem bujur melala. Bujur. Bujur sikataken man Tuhan Dibata, sabap pagi nari enggo kita pulung i jenda arak-arakna, mejuah-juah kita kerina, la lit kai pe kekurangenna. Jadi, bage pe aku ngerana ka sitik, man kam si pejabu, erjabu duana, sekula serasi kam menempuh rumah tangga yang baru, anakku yang si mbaru kena pejabu, si bage pe si ngembahken perembah, sekula serasi kam ngembahken perembah man kalimbubu. E maka sehat-sehat kam empatna, tutus si atendu erdahin i bas usaha dahinndu, sekula serasi kam, nakku, mejuah-juah kam, sawer kam metua, bage pe kempu lapis mbelin. Aku pe ngerana ka man kam nande Biring ras turang Karo mergana, sekula serasi kam ndungi adat nggalar Pak Kalimbubu, sehat-sehat kam ras turang, sawer kam metua. Man Abang Komas ras kaka, selamat Bang, enggo ka kam ndungi peradaten anakta, toto kami, sehat-sehat kam. Bagenda ka enggo dung peradaten. Bage pe man bebere kami, ade ras anak kami si diberu, si enggo dung ndungi peradaten, nakku. Sehat-sehat kam, panjang umur. Sukses ka kam bas pendahinndu, gelah banci pagi kempu e pe sikap bandu sekolahna. Bujur. Satu buah lagu dari Karo, judulnya Kerja Tahun. Kerja Tahun di Pernantin. Mengalngal nari nimai-nimaisa ban wari e. Berngi e pe mata la tunduh turang nimai terangna. Gua maka bage bandu. Kuinget kena rusur tedeh ateku kena mama biring. Terlola-lola kal aku rusur nimai terangna. Enggo belangen. Kena. Bang pe wari enda buku gelapna lanai kugejap. Kerja tahun mabiri enggo deher puduna. Pulung me pagi kade-kadenta i jabu bibi. Mulihlah kena kukelengi. Tambari tedehku e. Sekel risona peladingkenndu suari berngi. Bujur, perpulungen si meriah ukur, perpulungen si bas kelengen Tuhan, sikataken bujur man Tuhan, sebab enggo ka kita banci ras-ras pulung bas ingan enda alu mejuah-juah. Si perlebe man bandu turang kami, ras bage pe silih kami, bage pe impal kami, selamat. Bas lakon dahinta sendah, i jenda enggo dua lakon si dahiken, emkap legi perembah ras ndungi adat perjabun si mbaru. Jadi, ertoto kami man bandu anak beru kami, sehat-sehat kam, man silih bage pe turang kami ras impal kami. Dibata tetap si masu-masu, si ngkawali kegeluhenndu, cawir kam metua, juah-juah bage kam pagi mulih ku kuta. Jadi man bandu bebere kami, anak kami, si ndai enggo ngaloken si lakon legi perembah, enda pe kataken kami selamat man bandu. Dibata ka si masu-masu rumah tanggandu, Dibata si njayami si ngkelengisa, kam pe jumpa rejeki, sehat-sehat kam. Khususnya buat anak kami si mbaru erjabu, selamat kam manteki jabu si mbaru, Dibata si masu-masu, Jumpa matawari ras bulan, jumpa anak dilaki ras diberu, langgeng rumah tanggandu, sejahtera selalu, Tuhan si memberkati. Aku pe labo gedang ngerana, lit katangku enda kata tambah, lit kata si nambahisa. Bujur. Jadi enda kami ngerana i bas singalo bere-bere, ercimbangken arah abang impal kami. Enda enggo dung dahinndu, Bang, ya. Enggo telu bere-bere kami enggo dung banndu perjabunndu. Jadi enda sangap kam kena njabuken bana. Jadi kam pe abang pe impal kami ras turang kami. Enggo banci kam ibaratna i bas kalak Karo enggo cawir metua, bagelah. Jadi enda serada peradaten kalak Karo pe enggo dungindu, enggo kanda dungi, apa, akad nikah. Jadi enda kerna perban Dibata si masu-masu kerina. Jadi kami pe i bas kalimbubundu nari ertoto kami, gelah kai enggo ibahanndu man bere-bere kami, enda banci kari menjadi perjabun isura-sura i bas Dibata nari. Terus, buat bere-bere kami, Ucok sama ini, mungkin kam ingat sama, ya, kam manggil abang juga sama aku kalau dari mamakndu. Kalau mamakndu ini mamiku juga, dari mama, dari Sembiring Sundulaki. Kalau saat ini kam manggil mama sama manggil mama tengah. Jadi, ini kam tadi sudah, apa, sudah menikah secara Islam. Jadi, buatlah keluarga ujung di perkawinlah sakinah dan mawardah. Dan kalau bisa, cuman kalau bisa satu aja ya, Cok, ya, jangan tambah lagi. Walaupun di dalam Islam itu tidak dilarang, tapi kalau bisa cuman satu. Sentabi dingen mehamat nandangi kam puang kalimbubu kami si tergelar singalo ciken-ciken. Mungkin i bas kekurangan anak beru menterindu, kami nge anak berundu si kurang beluh ngarak-ngarak kam kerina si tergelar singalo ciken-ciken. Jenari man bandu anak beru kami Kaban mergana si Rulo, apai pe kam la robah. Tuhu-tuhu meriah kal ukur kami si gelar singalo ulu emas kalimbubundu. Engkai maka la bage ning kami, itenahkenndu kami ku Jakarta nggalari utang adat perjabun bebere kami. Tek kami maka enda me sada kehamaten si mbelinna kal nandangi kami kalimbubundu. Walau pe kam enggo taneh Jakarta, tapi ingetndu kami kalimbubu taneh pernantin. I bas sada enda erpengarapen kami, segelah lakon enda la sekedar lakon bage saja man bandu kam kerina anak beru kami, Kaban mergana. Artina, isehkenndu man kami, anak kami, beru Sembiring, enda sada keriahen si mbelin man kami. Maka kepeken, artina lanai pe je orang tua si arah lebe, tetap kami ingetndu kalimbubundu. Jadi, i sada enda ipindoken kami, segelah ula min, artina lakon enda hanya sekedar maka enggo dung. Tapi enda me dalan-dalanna jadi persadanndu pagi tetap ras kami kalimbubundu enggo lit i tengah-tengah jabu Karo mergana anak kami beru Sembiring. Jadi man kam Wendy, Ade, Irma, Ayu, udah begitu capek, begitu banyak uang keluar, kita ngumpulkan masyarakat, orang-orang kampung Pernantin khususnya, begitupun kampung-kampung lain. Itu bukan sekedar ngumpul-ngumpul gitu aja, tapi itulah tanda, satu tanda kesatuan di dalam adat Karo. Jadi harapan kami orang tuandu, harapan kami bapak yang udah disahkan kami menjadi bapak kalian, Irma dan Ayu, di mana pun nanti, marga apa pun dia, kalau ada surat undangan nyampe, itu harus kalian datangi, itu tanggung jawab kalian. Tanggung jawab kami sebagai orang tua, kami sampaikan kepada kalian di Jakarta. Kalau kami di Pernantin, nggak akan mungkin kami datang kemari. Tapi kalianlah berdua, adek Wendy, Irma, dan Ayu, harus mendatangi mendatangi. Karena begitu banyak orang ini, kalau kita hitung-hitung, berapa banyak uang keluarnya semua ini. Macet, panas lagi, nggak kerja lagi. Tapi itu semua karena ridho Tuhan bisa nyampe di sini. Apapun kerja kalian,